¿Qué tal, muchachos? ¿Cómo están? No toco el trombón, hago lo que pueda. Escúchenme, es un quinto tempo. Es un hermoso, hermoso trombón. A los que lo conocen y los que no lo conocen, les cuento. Los trombones de Kim son una de las cosas más lindas que hay. Kim en bronce hace cosas muy lindas. ¿Cómo se llama? Y este quinto tempo es un trombón veterano. Por eso toqué esa marchita también que tiene que ver con la época de Kim. De hecho hay una marcha que se llama Quinto Tempo, que cuando me acuerdo toqué esa. Bueno, The War is the Chosen, para los que quieren conocer el tema, es muy conocido. Bueno, campana plateada, varita con una laca clarita. La vara está bastante bien. Fíjate que va. Muchachos, una excelente oportunidad. Después por privado podemos hablar de precio. Teléfono 11 55 86 53 80. Viene con un estuche de semirrígido de cuero, así que es un re golazo. Aprovechen la oportunidad, vamos a estar hablando cualquier cosa. Me pueden mandar un mensaje y lo pueden probar. Siempre combinamos así, nos encontramos a veces en estaciones de tren, en Buenos Aires nos encontramos en Once, en ¿cómo se llama? Palermo, en Panamericana y 202, 197, Panamericana y ¿cómo se llama? A la altura de San Isidro también nos estamos encontrando. Y como tengo familia en Quilmes, hasta Quilmes llego. Después hacemos envíos. Bueno, repito, un quinto tempo, espero que se haya visto el sello. Es un instrumento viejito, tiene algunos rasguños sobre el lomo de la campana, pero muchachos, es un re golazo. Este metal, como digo siempre, es excelente. Esto es realmente muy grueso. Bueno, no sé si se puede llegar a notar eso en la filmación, pero como se llama, es un excelente metal, muy buen bronce. Sonido es del 1 al 10 porque es King. Y bueno, King realmente es superior. Viste que King directamente dice King superior, son muy buenos. Bueno, también tenemos otros modelos que los vamos a ir mostrando alrededor del día. Seguramente esta noche vamos a subir los otros King que tenemos a las ventas. Hay un deluxe de Gertzen que es para enamorarse, muchachos, van a ver lo que es eso, a los que les gusta los instrumentos mononos, pero es otro valor. Este está en muy buen precio, es, ¿cómo se puede decir? Un caballito de batalla de King, ¿vale? Nos vemos, muchachos, hasta luego.